Ҫуран утакансем те, руль умӗнче ларакансем те такӑр ҫула кӑмӑллаҫҫӗ. Паха та хӑрушсӑр, такӑр та тикӗс ҫул ытларах пултӑр тесе кӑҫал та республикӑра чылай ӗҫ тума палӑртнӑ. Вӗсен йӗркине видеокӗпер мелӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей транспорт министрӗпе Евгений Дитрихпа сӳтсе яврӗ. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн республикӑра 53 объектра ӗҫсем пурнӑҫланаҫҫӗ. Вӗсене хута яма пӗтӗмӗшле 2 миллиард та 680 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. 820 миллионӗ федераци бюджетӗнчен килнӗ тӗрев. Ҫак нухратпа 72 ҫухрӑма яхӑн ҫул такӑрлатмалла, виҫӗ кӗпер тӗпрен юсамалла, 32 ҫухрӑм ҫул-йӗре ҫутӑпа тивӗҫтермелле, палӑртрӗ ларура Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Канашлура ҫавӑн пекех ытти пӗлтерӗшлӗ самантсем ҫинче те чарӑнса тӑчӗҫ. Сӑмахран, Шупашкар аэропорчӗн ҫуртне юсаса ҫӗнетесси. Ӗҫсене икӗ уйӑхран пуҫлама палӑртнӑ. Паянхи кун проектпа смета хучӗсем тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Ӗҫсем чӑрмавсӑр иртсен 2021 ҫулта объекта вӗҫлӗҫ. Реконструкци хыҫҫӑн самолет вӗҫсе хӑпармалли, анмалли хушма вырӑн пулӗ. Ҫакӑ пӗр вӑхӑтрах виҫӗ самолетран йышӑнма май парӗ. Шупашкар Сӑр ҫул-йӗр те тимлӗх ыйтать. Кунта час-часах йывӑр тиевлӗ транспорт ҫӳренипе асфальт сийӗ арканать. Ҫакна май ӑна тӑтӑшах юсама тивет, чылай укҫа-тенкӗ тӑкакланать. Ҫакӑ республика хыснине самай ҫӳхетет. Раҫҫей транспорт министрӗ Евгений Дитрих ҫак трасса ҫинче чупакан тиевсене виҫев почӗсем урлӑ кӑларма сӗнчӗ. Пухӑнакан тупӑш ҫул-йӗр тума е юсама кайӗ, палӑртрӗ министр. Ҫавӑн пекех республикӑра ҫывӑх вӑхӑтра 65 кӗпере юсамалла. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, каҫӑсене ҫӗнетме кӗперсем тата кӗпер патӗнчи ҫулсем федераци проекчӗ пулӑшӗ. Вӑл ҫитес ҫул ӗҫлесе кайӗ. Эппин, унта кӗме халех кирлӗ хутсемпе сӗнӳсем хатӗрлеме пуҫламалла. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Игорь Зверев.